Si Odogwu nwa m, King David. Wee belu oge papa ga-ana. Utume. Abịara m afịa n'elu ụwa. Abịara m ọrụ Chukwu ziri m. Jizọs ziri m ozi n'elu ụwa. Nlụcha ọrụ m ma na naba be Chukwu n'Olisa. Odimeje were ozi oge wee belu oge odogwu ana. Wee kpọọ nwa m King David. Ebe ọ na-agụ akwụkwọ na my room. Odogwu nwa King David. David Nwachukwu Emeka. See my son, King David. Wee belu oge papa ga-ana. Nekwanụ ụmụnne. Nekwanụ my family. Abịala m ọlụ amụma. Abịala m ọlụ amụma dị n'ụwa. Udumecha agaba. Lion family. Tubelu m Jizọs na-afa. Ije. Ije. Hey, my country people, hey, wahala plenty for this our obodo Nigeria. We think say election matter wan come, you know, comot sleep for our eye, but my country people, hey, that one na even small compared to the one wey be say I see for the street of social media like this, my country people. Na Odumeje o, wey una know as the Obumoshagga, the man of power, the man wey be say e dey use people dey do wrestling, all in the name of power, my country people. E don talk say e don fulfill im purpose for planet Earth. Say e don reach time wey be say e go go meet God and King David. You hear am na for the song wey I just play for you so as this video dey start, my country people. And una notice the mood of im church people. Shebi as you dey watch am, you dey notice the mood of the church people. The way e dey sing, e be like say na only him dey sing, dey happy. The church people, dem no even send am, dem no even dey, you know, no joy at all. E come be like say something happen or something bad happen. My country people, no be say something bad happen, but e just be say something bad is about to happen, because their man of God wey be Odumeje, the Idaboski, the liquid metal, the Obumoshege one of Igbo land, e don talk say e don fulfill im purpose on earth, and e don reach time wey be say e go go very, very soon. E go go meet im Baba Jesus, and e go go join King David, my country people. All my Igbo supporters, una don listen to the song, una don hear wetin e dey speak for im dialect o. E don let us know say e go go very, very soon, and when e go, make nobody cry for am, because he has lived a well, you know, lived life, and he is fulfilled, and he is very happy with the life wey be say e don live, based on say he was born for a purpose, and that purpose e don fulfill am. Me, I know, I still dey fight for the online space whether the purpose na to come, you know, make us know say e be liquid metal, the Idaboski Bahose one of Nigeria, my country people. In case you know the purpose, make you enter the comment section, make you let us know. And make you also enter the comment section, let us know wetin you think about this one. Whether you think say na just the matter no touch, you no get where e touch, you no touch anywhere, or you feel like say Odumeje serious for this one wey e talk. So don't forget to, you know, like this video, and don't forget to hit on the follow button and turn on post notification if you just dey join me for the very first time, so that you go get latest trending gist like this. I go see you for my next one. Bye, guys.